Kronik öksürük nedir? Kısaca bununla başlayalım. Bu konuya özellikle dikkat çekmek istiyorum çünkü toplum tarafından ve öğrenciler tarafından konuşma terapistlerinin bu alanda çalıştığı biraz göz ardı ediliyor. O yüzden bunu detaylıca anlatmak istiyorum. Kronik öksürük, solunum yollarını koruyan ve temizleyen doğal bir refleks mekanizmasıdır. Ancak öksürük uzun süre devam ettiğinde koruyucu bir refleks olmaktan çıkıp yaşam kalitesini olumsuz etkileyen bir sağlık problemi haline gelebilir. Klinik olarak çocuklarda 4 haftadan uzun süren, yetişkinlerde ise 8 haftadan daha uzun süredir devam eden öksürük kronik öksürük olarak tanımlanır. Uzun süre devam eden öksürük, ses kısıklığı, boğazda yanma ve tahriş hissi, konuşurken zorlanma, yorgunluk ve sosyal yaşamda kısıtlanma gibi problemlere yol açabilir. Bazı bireylerde öksürük, sıcaklık ve nem değişiklikleri, toz, keskin kokular veya sigara dumanı gibi uyaranlarla tetiklenebilir. Kronik öksürük şüphesi olan bireylerde öncelikle mutlaka altta yatan tıbbi nedenlerin araştırılması gerekir. Tıbbi değerlendirmelerin ardından öksürüğün devam ettiği durumlarda, uygun hastalarda dil ve konuşma terapisi süreci planlanabilir. Peki, dil ve konuşma terapistleri olarak bizler kronik öksürükte ne yaparız? Dil ve konuşma terapistleri kronik öksürükte hastayı bilgilendirir, öksürüğün tetikleyicilerini belirler ve bireye öksürüğü istemli olarak kontrol edebilmesini sağlayacak stratejiler öğretir. Terapi sürecinde öksürüğü baskılamaya yönelik stratejiler, nefes darlığı eşlik ediyorsa solunumun yeniden eğitimi teknikleri, ses kısıklığı eşlik ediyorsa hastaya uygun ses terapisi yaklaşımları, ses sağlığını korumaya yönelik ses hijyeni ve yaşam tarzı düzenlemeleri gibi kanıta dayalı yaklaşımlar uygulanabilir. Terapi sürecinin amacı nedir? Kronik öksürük terapisinde amaç öksürük kontrolünü sağlamak ve bireyin günlük yaşam konforunu arttırmaktır.